Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, apa kabar? Semoga kalian sehat selalu. Pada kesempatan kali ini, saya akan memberikan informasi nih tentang perbedaan antara Activate 3 macam ini, yaitu Activate warna hijau, merah, dan kuning. Apa sih bedanya? Nah, sebelum mulainya, mohon untuk yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dan like agar tidak ketinggalan info-info menarik tentang dari kami. Nah, langsung saja kita mulai. Activate adalah obat batuk untuk meringankan gejala batuk berdahak dan juga batuk kering. Bapak-bapak atau ibu-ibu yang mengalami gejala batuk dan pilek, saya sarankan pakai produk ini karena termasuk Activate adalah produk yang cukup bagus, banyak digunakan pada kalangan umum. Nah, apa bedanya antara Activate warna hijau, merah, dan kuning? Nah, untuk Activate warna hijau adalah difungsikan untuk gejala seperti pilek dan batuk berdahak. Jadi, kalau bapak-bapak mengalami gejala pilek dan batuk berdahak, saya sarankan pakai Activate warna hijau. Sedangkan untuk gejala seperti batuk kering, saya sarankan pakai Activate warna merah karena mengandung dextrometropan. Sedangkan yang warna kuning difungsikan untuk pilek aja. Jadi kalau nggak ada batuk, cuma pilek aja, saya sarankan pakai yang warna kuning karena mengandung benzodiazepin. Berarti untuk artinya untuk gejala pilek aja. Jadi udah tahu ya, kalau yang warna hijau untuk batuk berdahak dan pilek, yang warna merah untuk pilek dan batuk kering, yang warna kuning untuk gejala pilek aja. Jadi kalau mau beli Activate, kalau masih bingung, sudah saya jelaskan tadi ya. Nah, jadi kalau udah mau beli apotek sendiri sudah paham ya. Atau misalnya masih bingung lagi, bisa minta penjelasan sama apoteker atau penjualnya, mereka lebih paham. Nah, untuk dosisnya ini boleh diperuntukkan untuk anak 6 sampai 12 tahun. Jadi kalau misalnya masih 6 tahun diperbolehkan minum ini. Kalau masih anak-anak 6 tahun sampai 12 tahun masih diperbolehkan. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat buat kalian yang lagi batuk dan pilek, mudah-mudahan diberikan kesembuhan. Saran saya, belilah di apotek, jangan beli di sembarangan. Oke, jangan lupa like dan subscribe channel ini agar tidak ketinggalan info-info menarik tentang kesehatan dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.